Iba a contar la pinche charra, viejo. Yo me paniqueó a la verga, compa. Culón, verga. Estamos nosotros acá. Yo tenía como unos 5 años, carnal, se me hace. Y ya esto ya es historia vieja. Y ahí está mi tío, este viejo. Este tío no te miro porque está el humarón lo que da la verga, pero ahí está. Esa charra fue muy conocida aquí, fíjese. Nosotros teníamos mi carnal, estaba nada más mi hermano, el mayor, la mediana y yo. Ajá. Punta de mediodía, oiga, cae un pinche aparatón arriba de la casa. ¿Cómo aparatón? O sea, dice mi mamá, o sea, yo siendo sincero, se lo digo de corazón y sin mentir en la boca, que yo recuerdo el momento, como quien dice, de terror, de pánico, de que métanse a la cama. Sí me acuerdo que los tres nos puso en la cama, nos tiró en la cama a la verga mi mamá y la chingada. Y al ras así de contraluz, compa, del sol, porque era en el día, dice mi mamá que era una ave grandota con unas alas grandotas, compa. Y sí, se escuchaba como pillidos a la verga, que tronaban las tejas, compa, a la verga. Y varias razas, se escuchó mucho de eso en ese momento en los 90. Varias razas que sepa de ahí, comente si le tocó. Pégale un trago a la verga. Pégale un trago a la verga. Pégale un trago a la verga para que la piense, compa. No. Ah, no, le estoy tomando, viejo. Verga. Me hacía la verga, qué verga, pues. Raza que tuvo los 90. Sangre en los ojos. Y vi unos 90 que platíquese esa charra si les tocó una pinche persona, compa, que pillaba la verga. No la recuerdo con pillaba con murciélago, quién sabe qué era, pero era un pillido. Pero ¿cómo, más o menos, cómo era el ruido? Tronaba. No, pues no soy de pinche máquina de sonidos a la verga. No, pero un ejemplo más o menos de que usted recuerde, pues. No, qué verga, por estoy diciendo que me decía mi mamá. Ajá. Yo recuerdo. Nunca le dijo a su mamá, así, ¡pium! Sí, ay, no, pura verga, ¿me explico? O sea, fue el momento. Yo me acuerdo que mi mamá le subió tiro a la verga al pistolón, compa. La verga, navegaba pistola. A huevo la verga, pues sí. No andaban las cosas, no hay que tirador y quiere verga esa mamada, la verga. Y sas, culebra, compa, y tras tiro, y echando gritos y la verga, y nadie, compa, nadie pegaba el de que, hey, ¿qué onda? O sea, y era a pleno día, que de qué se ríe, viejo verga. Ando bien loco a la verga ya. Qué bueno, ando la bien verga, mal a la verga. Pues, su puta y pasó esa madre, viejo, y la viejona tiró un tiro echándole grito a una tía. Aquí estaba mi tata, quien entonces me aquí en el porche y le echó grito y nada, no, porque le iba a escuchar. Nadie la escuchó, oiga. Pero dicen que era una pinche tabezona grandota, oiga, del ras de la casa, hijo de la chingada, y la casa está grandecita. Unas salonas, compre las tejas todas quebradas y la verga, y mi mamá echándole tiro a la verga. Compa, hay un comentario. ¿De qué? Hay un comentario en YouTube que nos dejaron. Pasado de verga, güey. El que relata la historia de la... Uy. Esa historia. Sea culona la verga. Para allá está la cámara, no sea culón. Si siente que le toca en el culo, usted disfrútelo. No, es que... Compa, iré. Compa, sin mamá. Clarito, miré algo ahí, viejo. Ey, viejo, sin mamada. Usted mira mamadas donde no las pegan. Oiga, ay. Baile arriba de la lumbre a la verga y quiere, ¿no? Baile arriba de la lumbre a la verga y quiere. Que me mira un pinche cara matachino. Pa' becerro, lo va a meter en el culo la verga. Me miró un pinche cara matachina la verga. Oiga, sin mamada, miré algo así. A lo mejor la sombra ya la raza. No, es que a lo mejor ya ando paniqueado, va. Pero ahí le va. Desde antes que subiéramos.